La pluie s'abattait sur les pavés de Montmartre comme une sentence divine. Et Benjamin, trempé jusqu'au haut, glissa sur une flaque d'eau rougie par les néons des cabarets. Son corps heurtant le sol avec un craquement sourd qui fit taire les rires des passants. Dans l'ombre d'une ruelle étroite, il sentit une main ferme le relever. Un regard d'acier perçant le sien, « Tu vas crever ici si tu continues comme ça. » Et alors que les sirènes hurlaient au loin, Benjamin comprit que cette nuit marquerait la fin de sa misère ou le début d'un enfer plus raffiné. Les yeux de Benjamin, d'un bleu fané par les nuits sans sommeil, fixaient le fond de son verre d'absinthe trouble. Dans ce bistrot miteux du Marais où les ombres des artistes maudits semblaient encore danser sur les murs écaillés. Il avait 32 ans. Mais la rue lui en avait donné 10 de plus, gravant des rides prématurées sur son front comme des cicatrices de batailles invisibles. Autrefois, il avait été un étudiant prometteur en littérature à la Sorbonne, rêvant de vers baudelairiens et de passions dévorantes. Mais un accident de voiture, une dette impayable, et l'abandon brutal de sa famille l'avaient jeté dans les abysses de Paris. Ville lumière qui l'illuminait désormais d'un éclat moqueur. Ce soir-là, alors que l'orage cognait contre les vitres sales, la porte du bistrot s'ouvrit avec un grincement théâtral, laissant entrer un courant d'air chargé d'odeurs de cuir neuf et de parfums coûteux. Kevin apparut comme un fantôme issu d'un autre monde, grand, athlétique, avec des cheveux châtains impeccablement coupés et un costume sur mesure qui hurlait la réussite. À 35 ans, Kevin dirigeait un empire immobilier dans le quartier des Champs-Élysées, accumulant des fortunes en transformant les vieux immeubles haussmanniens en lofts pour millionnaires. Mais derrière ce masque de prédateur des affaires, il y avait un vide béant. Un désir inavoué d'héritage, de lignée, que ces amants éphémères, tous des modèles ou des influenceurs fugaces, ne pouvaient combler. Leurs regards se croisèrent par hasard. Ou peut-être par une malice du destin. Benjamin, accoudé au zinc, sentit une chaleur inhabituelle monter en lui. Un mélange de défi et de vulnérabilité. Kevin, s'approchant du bar pour commander un whisky sec, posa une main sur le comptoir à quelques centimètres de celle de Benjamin, effleurant presque sa peau rugueuse. « Vous avez l'air d'un homme qui porte le poids du monde, » murmura Kevin. Sa voix grave et veloutée comme un vin de Bordeaux millésimé. Benjamin ricana. Un son amer qui fit tressaillir le barman. « Le monde ? Non. Juste Paris qui me broie les os. » « Et vous ? Monsieur le prince charmant. Vous venez slalomer parmi les misérables pour une soirée d'exotisme ? » Kevin ne se démonta pas. Il s'assit sur le tabouret voisin, ignorant les regards curieux des habitués. Pas d'exotisme. Juste une proposition. Une qui pourrait changer votre vie. Il glissa une carte de visite sur le bois éraflé, Kevin Laurent, promoteur immobilier. Mais ce n'est pas pour un job que je vous offre ça. Intrigué malgré lui, Benjamin lut les coordonnées, sentant le papier glacé comme une promesse mensongère. Et si je dis non ? Alors vous rentrez sous la pluie. Et demain, c'est la même galère. Moi, j'offre un toit, de la nourriture, un chèque à 6 €. En échange, un service personnel. Les mots de Kevin tombèrent comme une grenade dans le silence du bistrot. Benjamin sentit son estomac se nouer. Il avait connu les nuits de désespoir où le corps devient marchandise. Mais là, il y avait quelque chose de différent dans les yeux de cet homme, pas de la pitié, mais une urgence presque pathétique. « Quel genre de service ? » demanda-t-il. La voix rauque. Kevin se pencha plus près, son souffle chaud effleurant l'oreille de Benjamin. «
J'ai besoin d'un enfant. Pas d'une femme. Pas d'une GPA anonyme. Quelqu'un de vrai. De chair et de sang. Vous portez en vous cette vitalité brute. Je paie pour que vous soyez le donneur. Pas de complications. Pas d'attache. Juste un héritier pour mon nom. Benjamin recula comme si on l'avait giflé. Un enfant? Lui? Le paria des rues. Réduit à un utérus sur pattes? Non. Attendez, Kevin parlait de dons de sperme. Bien sûr. Mais dans la brume de l'absinthe et de la fatigue. L'idée prit une tournure absurde. Presque poétique. Vous êtes fou, souffla-t-il. Et gai. En plus, Kevin sourit. Un éclat carnassier. Profondément. Et vous? La nuit s'étira en confession chuchotée. Benjamin raconta son passé, l'amour perdu pour un camarade de classe qu'il avait fui après un baiser volé sous les platanes de la Seine. La chute en spirale vers l'oubli. Kevin. Lui, avoua son empire bâti sur la solitude. Ses relations superficielles masquant un cri pour l'intimité vraie. À l'aube, alors que la pluie s'apaisait, Benjamin accepta. Pas pour l'argent seul, mais pour ce frisson inconnu. Cette connexion électrique qui crépitait entre eux comme un orage d'été. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Kevin installa Benjamin dans un appartement haussmannien surplombant la place des Vosges. Un cocon de luxe où les draps de soie effaçaient les souvenirs de cartons humides. Les rendez-vous à la clinique de fertilité de Neuilly étaient froids. Clinique, échantillon prélevé. Analyse. Puis l'insémination artificielle sur une mère porteuse sélectionnée par Kevin ou une jeune femme discrète d'origine polonaise. Payé grassement pour son silence et son ventre. Benjamin se sentait comme un pion dans un échiquier géant. Mais les dîners partagés avec Kevin, arrosés de Château Margaux, tissaient des liens invisibles. Un soir, sous les étoiles filantes d'une terrasse privée, Kevin posa sa main sur celle de Benjamin. Ce n'est pas que pour l'enfant. Tu sais. Tu me rappelles qui j'étais avant tout ça. Leurs lèvres se frôlèrent. Hésitantes, puis affamées. Le baiser fut un raz-de-marée, langue entrelacée. Corps pressés l'un contre l'autre. Les murs de l'appartement résonnant de gémissements étouffés. Pour la première fois depuis des années, Benjamin se sentit vivant. Désiré non comme un corps à louer, mais comme une âme en feu. Pourtant, les ombres planaient. Kevin recevait des appels nocturnes de son ex. Un certain Alexandre. Un avocat ambitieux qui avait fui leur relation pour une vie normale. Hétéronormative. Après avoir goûté au scandale d'un amour interdit. Il veut te détruire, murmurait Kevin dans l'obscurité, serrant Benjamin contre lui. Et Benjamin, hanté par ses propres démons, se demandait si ce paradis n'était qu'un mirage avant la chute. La grossesse avançait. Les échographies montrant un fœtus vigoureux. Kevin rayonnait. Planifiant déjà l'avenir, un berceau en bois de chêne. Des nounous triés sur le volet. Un baptême dans une cathédrale privée. Benjamin, lui, touchait son ventre plat avec une tendresse coupable. Imaginant l'enfant comme un pont entre leurs mondes brisés. Mais au fil des mois, une vérité insidieuse émergeait, et si ce n'était pas seulement un don anonyme? Et si la nuit passionnée qu'ils avaient partagée juste après le premier rendez-vous à la clinique avait semé une graine inattendue? Le doute s'insinua comme un poison lent. Benjamin, feignant un malaise, subtilisa un dossier médical lors d'une visite.
Les résultats le frappèrent comme un coup de poignard, l'insémination avait échoué la première fois. Mais une conception naturelle avait eu lieu. Confirmée par les dates. L'enfant était le leur. Pas un legs froid. Mais un fruit d'amour volé. Le printemps enveloppait Paris d'un voile de cerisier en fleurs. Mais dans l'appartement de la place des Vosges, l'air était lourd de secrets non dits. Benjamin arpentait les parquets cirés. Le dossier médical froissé dans sa poche comme une grenade dégoupillée. Il avait passé la nuit à veiller. Les yeux rougis par l'insomnie. À contempler le visage endormi de Kevin. Comment lui dire? Cette révélation pouvait tout briser, l'argent, le luxe, et surtout cette fragile intimité qu'ils avaient bâtie sur des mensonges. Le matin, Kevin surgit de la chambre, torse nu. Ses muscles saillants luisant sous la lumière filtrée par les voilages. Qu'est-ce qui te ronge? Ben, tu as l'air d'un fantôme. Il s'approcha, posant un baiser sur la tempe de Benjamin. Un geste si tendre qu'il en était presque douloureux. Ils s'assirent à la table en acajou. Face à face. Une tasse de café fumant entre eux comme un voile. Benjamin inspira profondément. Les mots se bousculant dans sa gorge. L'enfant. Ce n'est pas de la clinique. C'est nous. Cette nuit-là. Après le premier rendez-vous. Pas d'insémination. Pas de porteuse. C'est le nôtre. Le silence qui suivit fut assourdissant. Kevin pâlit. Ses doigts crispés sur la tasse jusqu'à ce que le porcelaine craque. Impossible. Les tests. Puis, la compréhension le frappa. Et ses yeux s'embuèrent d'un mélange de joie et de terreur. Mon Dieu. Ben. Notre enfant. Il se leva d'un bond, contournant la table pour enlacer Benjamin. Leur corps tremblant se fondant en une étreinte fiévreuse. Des larmes coulaient sur les joues de Kevin. Salée et libératrice. Je t'aime, murmura-t-il pour la première fois. Ces mots comme un serment gravé dans le marbre. Les jours suivants furent un hymne à l'amour naissant. Ils se promenaient main dans la main le long des quais de la Seine, ignorant les regards en coin des passants. Kevin annula ses réunions d'affaires pour accompagner Benjamin aux consultations prénatales. Écoutant le cœur du bébé battre comme un tambour de victoire. Il s'appellera Lucien, décida Kevin un soir. En caressant le ventre arrondi de Benjamin qui commençait à pointer. Comme l'écrivain. Pour qu'il porte en lui des histoires d'amour éternel. Benjamin. Rayonnant sous ses attentions. Se laissait emporter par le tourbillon. Il redécouvrait Paris à travers les yeux de Kevin, les salons feutrés du Ritz pour des dîners aux chandelles. Les balades en calèche dans le bois de Boulogne où ils s'embrassaient sans pudeur. Langue dansant au rythme des sabots. La nuit. Leur corps s'entremêlait avec une urgence nouvelle. Benjamin chevauchant Kevin dans un ballet de sueur et de soupirs. Sentant l'enfant remuer comme un témoin complice de leur union. Mais l'idylle portait en elle les germes du drame. Alexandre, l'ex de Kevin, n'avait pas disparu. Ce requin en costard, aux lèvres minces et au sourire venimeux, avait flairé la vulnérabilité. Il surgit un après-midi pluvieux, tambourinant à la porte de l'appartement avec l'insistance d'un créancier. Ouvre. Kevin. Je sais tout pour ton petit projet tordu avec ce clochard. Kevin. Seul à ce moment-là Benjamin était sorti pour une échographie. Le fit entrer à contre-cœur. Alexandre. Un verre de cognac à la main. Ricana. Un enfant? Avec un mec ramassé dans la rue? Tes investisseurs vont t'adorer.
Et ton conseil d'administration? Ils te vireront pour immoralité. Laisse-moi t'aider. Chérie. Reviens avec moi. Et j'étouffe l'affaire. La voix d'Alexandre était un serpent. Enroulé autour du cou de Kevin. C'est du chantage, gronda ce dernier. Mais ses poings se serraient d'impuissance. Alexandre s'approcha, effleurant le bras de Kevin d'un geste possessif. Pas du chantage. De l'amour. Tu sais que personne d'autre ne te comprendra comme moi. Ce Benjamin? Il n'est qu'un caprice. Un ventre à louer. Les mots empoisonnèrent l'air. Kevin. Tourmenté par les souvenirs de leur passé toxique, nuit de jalousie. Dispute violente. Céda à la panique. Il promit à Alexandre un rendez-vous discret pour rediscuter. Mais en vérité, c'était une trahison naissante. Le soir même, quand Benjamin rentra, gonflé d'enthousiasme pour l'échographie montrant un garçon en pleine forme, il trouva Kevin distant, les yeux fuyants. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» demanda Benjamin, posant une main sur l'épaule raidie de son amant. « Rien. Juste le boulot » mentit Kevin, se maudissant intérieurement. Mais le mensonge creusa un fossé. Invisible mais béant. Les semaines s'écoulèrent en une danse précaire. Benjamin, sentant l'ombre grandir, fouilla le téléphone de Kevin un soir d'insomnie. Les messages d'Alexandre étaient là. Cru et insistant, « Reviens. Ou je balance tout à la presse. Ton empire s'effondrera. » Le cœur de Benjamin se brisa en mille éclats. Phénix descendre. Il confronta Kevin au petit matin. Dans la cuisine baignée d'une lumière laiteuse. Tu me trahis? Avec lui? Après tout ça? Les larmes coulaient. Chaudes et accusatrices. Kevin s'effondra à genoux. Implorant. C'est pour nous protéger. Il menace de tout révéler. Notre enfant. Je ne peux pas risquer ça. Mais les mots sonnaient faux. Benjamin, le cœur en lambeaux, ramassa ses affaires, un sac à dos usé. Vestige de sa vie d'avant, et quitta l'appartement. Descendant les escaliers en spirale comme dans un cauchemar. Dehors, Paris bruissait d'indifférence. Les klaxons et les rires des touristes moquant sa douleur. Il ira jusqu'au pont des Arts, où les cadenas d'amour rouillés semblaient se moquer de lui. Là, assis sur le parapet, il murmura à son ventre, « On s'en sortira. Toi et moi. » Sans lui. Kevin, rongé par le remords, passa des nuits blanches à chercher Benjamin dans les recoins de la ville, les abris pour sans-abri de la gare du Nord. Les cafés enfumés de Belleville. Alexandre, sentant sa proie faiblir, accentua la pression, organisant un rendez-vous final dans un hôtel chic de la rue Saint-Honoré. Viens seul. Ou adieu ta réputation. Le jour venu, Kevin s'y rendit, le cœur lourd. Mais au lieu d'Alexandre, c'est Benjamin qui l'attendait dans la suite. Flanqué d'un avocat, un ami d'enfance retrouvé par miracle. C'est fini, Kevin. J'ai des preuves de son chantage. La police est en bas. La confrontation fut un ouragan. Alexandre, pris au piège, hurla des insultes. Révélant sa jalousie maladive, « Tu m'as quitté pour ça? Un bâtard de rue ?» Mais les menottes claquèrent. Et il fut emmené. Son empire de mensonges s'effritant. Kevin se tourna vers Benjamin. Suppliant.
Pardonne-moi. J'ai eu peur. Peur de te perdre? De perdre notre fils. Benjamin. Les yeux durs comme le marbre. Secoua la tête. L'amour ne se protège pas par la trahison. Va-t'en. L'été étouffant de Paris enveloppait la ville d'une moiteur oppressante, transformant les boulevards en fours géants où les Parisiens haletaient comme des poissons hors de l'eau. Benjamin avait trouvé refuge dans un petit hôtel borgne de la Butte aux Cailles. Un quartier ouvrier aux murs couverts de street art coloré, où l'anonymat était une devise tacite. Son ventre, désormais proéminent, le forçait à des pauses fréquentes. Une main protectrice posée sur la courbe arrondie comme un bouclier contre le monde. Il survivait grâce au dernier chèque de Kevin, l'ironie du sort, et à un job de serveur dans un café voisin, où les pourboires payaient les factures et les rêves brisés. Les nuits étaient les pires. Allongé sur un matelas affaissé, Benjamin revivait les scènes en boucle, le baiser volé sous les cerisiers, les promesses chuchotées dans l'aube, et cette trahison qui avait tout souillé. Pourquoi? Kevin, murmurait-il à l'enfant qui remuait en lui, comme pour chercher une réponse dans ses coups de pied minuscules. L'amour, ce traître, l'avait rendu vulnérable. Et maintenant, il se jurait de ne plus jamais ouvrir son cœur. Pourtant, Kevin n'avait pas renoncé. Il avait vendu une partie de son portefeuille immobilier pour engager des détectives privés, arpentant les rues de Paris comme un damné en quête de rédemption. Il maigrissait à vue d'œil, son costume flottant sur ses épaules, les cernes sous ses yeux témoignant de nuits passées aérées. Un soir, il le trouva enfin, Benjamin, attablé à une terrasse bondée, servant des espressos avec une grâce lasse. Leurs regards se croisèrent. Et le temps s'arrêta. Kevin s'approcha, les mains tremblantes, un bouquet de roses thé à la main, les fleurs préférées de Benjamin, cueillies dans un jardin secret de Versailles. Ben. S'il te plaît. Laisse-moi parler. Benjamin posa son plateau, les lèvres pincées. Parler? Tu as déjà trop dit à Alexandre. La terrasse se vida subtilement, les clients sentant la tension électrique. Kevin s'assit sans y être invité, sa voix brisée par l'émotion. J'ai tout perdu sans toi. Mon empire? Une coquille vide. Alexandre est en prison pour chantage. Et moi? Je suis un homme brisé. Cet enfant? Notre Lucien. Il mérite un père. Pas un fantôme. Benjamin sentit une fissure dans son armure. Les roses embaumaient l'air, évoquant des souvenirs trop doux. Et moi? Je mérite quoi? D'être ton second choix après tes peurs? Kevin prit sa main, ignorant les murmures autour d'eux. Tu es mon premier. Mon seul. Laisse-moi prouver. Un mois. Vis avec moi. Sans engagement. Juste pour que je voie notre fils naître. Contre toute raison. Benjamin accepta. Peut-être par fatigue. Peut-être par l'amour qui, traître, refusait de mourir. Ils retournèrent à l'appartement de la place des Vosges, où les meubles semblaient attendre leur retour comme des sentinelles fidèles. Les premiers jours furent gauches, silence pesant. Regards évités. Mais Kevin, déterminé, instaura des rituels. Des promenades quotidiennes dans le jardin du Luxembourg, où il s'asseyait sous les statues de reines oubliées, parlant de tout et de rien, de Balzac et de ses amours maudites.
De l'enfance de Benjamin dans un petit village de Normandie. De la solitude de Kevin dans les internats suisses. Une nuit. Alors qu'un orage faisait rage. Benjamin se réveilla en sueur. Une contraction foudroyante lui traversant le ventre. C'est trop tôt, gémit-il. Agrippant les draps. Kevin. Alerté. Bondit du lit. Appelant les urgences d'une voix paniquée. L'hôpital Cochin les accueillit dans un tourbillon de blouses blanches et de moniteurs bipants. Les médecins. Grave. Diagnostiquèrent un travail prématuré, le bébé est en détresse. On opère en urgence. Kevin. Relégué en salle d'attente. Pria pour la première fois depuis l'enfance. Ses mains jointes comme un pénitent. Des heures passèrent. Éternelles. Jusqu'à ce qu'un chirurgien émerge. Le masque baissé sur un sourire fatigué. C'est un garçon. Petit. Mais vigoureux. Et il y a une surprise. Benjamin. Épuisé sur le lit de la maternité. Tenait le minuscule Lucien contre sa poitrine. Enveloppé dans une couverture bleue. Mais quand l'infirmière souleva le drap pour vérifier les constantes. Un cri étouffé échappa à Kevin, ce n'était pas un garçon. Une fille. Une petite fille aux cheveux noirs comme la nuit. Aux yeux clos encore. Mais déjà empreint d'une force mystérieuse. La naissance surprend tout le monde, murmura le médecin. Consultant ses notes. Les échographies ont mal interprété. C'est une fille. Élodie. Peut-être. Kevin s'effondra en larmes. Un rire mêlé de sanglots. Élodie. Oui. Il se pencha sur le lit. Embrassant le front de Benjamin. Puis celui de leur fille. Tu nous as tous bernés. Petite sorcière. Pour Benjamin. Ce fut un choc doux amer. Toute sa grossesse. Il avait imaginé un fils. Un Lucien guerrier pour affronter le monde. Mais Élodie, avec sa peau translucide et ses doigts minuscules serrés en poing, représentait un nouveau commencement. Elle est parfaite, chuchota Théil. Une paix inattendue l'envahissant. Les jours à l'hôpital furent un cocon fragile. Kevin veillait. Changeant les couches avec une maladresse touchante. Chantant des berceuses françaises d'une voix éraillée. Leur amour, mis à l'épreuve, refleurissait en racines profondes. Un soir, alors qu'Élodie dormait dans son berceau, Benjamin attira Kevin contre lui. Je te pardonne. Pas pour toi. Mais pour elle. Pour nous. Leur baiser fut lent. Profond. Un saut sur les cicatrices. Mais dehors. Paris bruissait de rumeurs, la presse people avait flairé l'affaire. Titrant sur l'héritier secret du magnat immobilier. Les investisseurs paniquaient. Menaçant de retirer leur soutien. Kevin. Face à ce nouveau front. Choisis, je vends tout. Pour nous. L'automne colorait Paris d'huile chaude. Les feuilles des marronniers dansant dans un vent frisqué qui annonçait les premiers frimas. Élodie grandissait à vue d'œil dans l'appartement de la place des Vosges. Ses gazouillis emplissant les pièces d'une joie primitive. Benjamin. Redevenu lui-même un homme aux traits affinés par la paternité. Passait ses journées à la bercer. Lisant des contes de Perrault d'une voix modulée qui faisait briller ses yeux d'ébène. Kevin. Ayant vendu une bonne part de son empire. Se consacrait à eux, des matinées paresseuses à trois. Des siestes partagées où leurs corps s'entremêlaient autour du petit panier en osier. Mais la paix était illusoire.
Les médias, affamés de scandales, avaient transformé leur histoire en feuilleton national, le milliardaire gay et son amour de rue, un bébé surprise. Les paparazzi campaient aux abords de la place. Flash crépitant comme des mitraillettes. Les amis de Kevin. Ces requins du monde des affaires. L'avaient lâché, murmurant sur sa folie sentimentale. Et pire, la famille de Kevin. Des bourgeois catholiques de province. Débarqua un jour sans prévenir. Menée par sa mère. Une veuve aux lèvres pincées et au rosaire cliquetant. Tu as sali notre nom. Kevin trancha TL dans le salon lambrissé. Ignorant Élodie qui babillait dans les bras de Benjamin. Un enfant hors mariage. Avec. Ça. Son regard glissa sur Benjamin comme sur une souillure. Kevin se dressa. Protecteur. C'est ma famille. Mère. Et Élodie est ta petite fille. Accepte-le. Ou pars. La confrontation fut un chant de mine émotionnelle. La mère de Kevin. Après un silence glacial. Tendit une main tremblante vers Élodie. Elle a tes yeux. Un pas fragile vers la rédemption. Mais Benjamin, blessé par le mépris, se retira dans la chambre. Le cœur serré. Cette nuit-là. Alors que Kevin le rejoignait. Ils firent l'amour avec une intensité désespérée, corps arqués. Ongles griffant la peau. Un cri primal étouffé dans l'oreiller. Je ne te laisserai pas partir, halta Kevin. Enfoui en lui. Jamais. Pourtant. Le doute rongeait Benjamin. Il avait surpris une conversation téléphonique, un vieil associé proposait à Kevin de reprendre les rênes en échange d'un arrangement discret sous-entendu. Se séparer de lui pour sauver les apparences. Pense à l'enfant, avait targué l'homme. Kevin avait raccroché. Furieux. Mais la graine était plantée. Le climax survint lors d'une soirée mondaine au Louvre. Où Kevin avait été invité malgré tout à un test de loyauté. Benjamin. Réticent. L'accompagna. Élodie confiée à une nounou de confiance. Vêtue de smoking taillé sur mesure. Il traversait la cour carrée sous les regards acérés de l'élite parisienne. Regardez-les. Les amoureux de l'année siffla une socialité. Son champagne pétillant de malveillance. Au milieu des toiles de maître. Alexandre réapparut libéré sous caution. Un sourire carnassier aux lèvres. Il coinça Kevin dans un recoin sombre. Près de la Vénus de Milo. Tu crois que c'est fini? J'ai des photos. Toi et ton clochard. En train de concevoir. Imagine ça en une du Figaro. Kevin blêmit. Tu es pathétique. Laisse-nous tranquilles. Mais Alexandre ricana. Tendant son téléphone. Les images étaient floues mais accablantes, des clichés volés de leur nuit passionnée. Manipulés pour insinuer un scandale. Paix. Où je publie. C'est alors que Benjamin surgit. Alerté par un malaise. Voyant la scène. Il comprit tout. La trahison. Encore. Tu vas le laisser gagner, cria-t-il. La voix brisée. Kevin. Déchiré. Murmura, je ne sais pas. Le monde de Benjamin s'effondra. Il arracha le téléphone d'Alexandre. Le fracassant au sol dans un geste de rage pure. Les invités se tournèrent. Un murmure collectif montant comme une vague. C'est fini? Kevin. Pour de bon.
Benjamin s'enfuit dans la nuit parisienne. Élan un taxi pour l'hôpital où Élodie attendait. Kevin. Paralysé. Vit sa vie défiler, l'empire perdu. L'amour fuit. Le fantôme d'Alexandre ricanant. Mais une étincelle s'alluma. Il pourchassa Benjamin jusqu'à l'appartement, frappant à la porte jusqu'à ce que ses phalanges saignent. Ouvre. Je choisis toi. Toujours. À l'aube. Après une nuit de pleurs et de cris à travers la cloison. Benjamin ouvrit. Kevin entra. À genoux. J'ai tout donné aux flics. Les preuves contre lui. Et les miennes. Je plaque tout. On recommence ailleurs. En Normandie. Près de la mer. Juste nous trois. Le pardon fut lent. Laborieux. Benjamin. Tenant Élodie contre lui. Vit dans les yeux de Kevin une vulnérabilité nue. Prouve-le, dit-il simplement. L'hiver recouvrait la Normandie d'un manteau neigeux, transformant les falaises de la côte fleurie en cartes postales figées dans le temps. Benjamin. Kevin et Élodie s'étaient installés dans une maison de pêcheurs à Honfleur. Un refuge aux murs blanchis à la chaux et aux fenêtres donnant sur l'estuaire de la Seine. Loin du tumulte parisien. Ils cultivaient un rythme lent, matin brumeux où Kevin pêchait des moules dans le port. Après-midi où Benjamin écrivait ses premiers poèmes depuis des années. Élodie gazouillant sur un tapis de laine tissé main. Kevin avait tenu parole. L'empire immobilier n'était plus qu'un souvenir, il gérait désormais un petit fonds pour l'aide aux sans-abri. Canalisant sa fortune résiduelle vers des causes qui résonnaient avec le passé de Benjamin. Alexandre. Condamné pour chantage et diffamation. Croupissait en prison. Son venin neutralisé. La presse. Lassée du scandale. Avait passé à d'autres proies. Laissant leur histoire devenir une légende chuchotée dans les cafés du Marais, un amour gainé des rues. Couronné par une petite fille miracle. Pourtant. Les cicatrices persistaient. Benjamin. Parfois. Se réveillait en sursaut. Hanté par les nuits sous les ponts. Et si tu regrettes, demandait-il un soir. Alors qu'il marchait sur la plage de Galets. Élodie endormie dans sa poussette emmitouflée. Kevin s'arrêta. Le vent salin fouettant leur visage. Regretter? Jamais. Tu m'as sauvé. Ben. Pas l'inverse. Il l'attira contre lui. Leurs lèvres se trouvant dans un baiser salé par les embruns. Profond et chargé de promesses tenues. Leur amour. Jadis fragile comme un verre de cristal. S'était forgé en acier trempé par le feu des épreuves. Élodie grandissait. Une tornade de boucles noires et de rires cristallins. À ses 2 ans. Ils célébrèrent son anniversaire dans le jardin de la maison. Sous un pommier en fleurs. Des amis œuvraient. Cette fois, un couple d'artistes parisiens. Une ancienne collègue de la clinique vint, apportant des gâteaux et des histoires. La mère de Kevin. Adoucie par le temps et les photos envoyées. Arriva en dernière. Les bras chargés de jouets. Ma petite fille, murmura-t-elle. Serrant Élodie contre elle pour la première fois. Le pardon familial. L'emmai réel. Scellait les blessures. Ce soir-là. Après le départ des invités. Benjamin et Kevin s'assirent sur le porche. Élodie entre eux. Contemplant les étoiles qui perçaient le voile nuageux. On a réussi, dit Benjamin. La voix émue. De la rue à ça. Kevin entoura ses épaules d'un bras possessif. Pas on a réussi.
On continue. Pour toujours. Leur nuit fut un feu doux, caresse languide. Murmure d'amour. Corps unis dans une danse éternelle. Au matin. Alors que le soleil se levait sur l'horizon marin. Benjamin écrivit ses premiers vers publiés à un recueil intitulé Naissance surprise. Dédié à Kevin et Elodie. Les critiques parlèrent d'une prose humaniste. Imprégnée d'émotions vraies. Un écho à leur vie. Des années passèrent. Elodie devint une adolescente curieuse. Explorant Paris en vacances. Fière de ses deux pères. Benjamin. Devenu écrivain reconnu. Donnait des conférences sur la résilience des amours marginalisés. Kevin. Philanthropique. Finançait des refuges pour LGBTQ+ à travers la France. Leur histoire. Loin d'être un scandale. Inspira des milliers, un film indépendant en sortie. Une comédie romantique aux accents dramatiques. Avec un twist final où la naissance surprend comme un éclat de rire divin. Et un soir d'été. Des décennies plus tard. Assis sur le même porche. Vieillis mais enlacés. Ils regardèrent le soleil se coucher. La vie nous a surpris, dit Benjamin. Sa main dans celle de Kevin. Ridée mais ferme. Oui, répondit Kevin. Un sourire aux lèvres. Et quelle beau surprise. Dans le silence complice. Sous le ciel normand infini. Leur amour casse et achetine. Émouvant. Romantique. Profondément humaniste s'étirait comme un roman inachevé. Mais radieux.